¿Sí oyeron? Bueno, este es el problema que nuestro cliente tiene con su lavadora. Le vamos a demostrar cómo se soluciona este problema. Vamos a empezar desconectando la lavadora. Desconectamos. Y vamos a acostar la lavadora. Por la parte de atrás, no sé si puede apoyar aquí para que usted vea también. Con un desarmador 516 vamos a retirar la cubierta. Retiramos la cubierta. Con una llave 13 retiramos la polea, es de media o 13. Retiramos la banda, quitamos polea. Esto viene con unos clips. Y miren, aquí tenemos las piezas. Miren, este es un kit cam, el cual ya se rompió, es muy común en este modelo de lavadora. Y aquí vamos a solucionar el problema retirando estas piezas. Si quieren me graban. Recuerden que para más tips, o si tienen un problema con su lavadora aquí en Nuevo León, atendemos todos los municipios. Con confianza, contáctenos o compartan este video para que más gente se entere de cómo solucionar este problema.